Ana a Mulungu saluza nkhondo. Chifukwa chani ana a Mulungu saluza nkhondo? Chifukwa nkhondo zawo samamenya okha, koma amawamenyera ndi Mulungu. Ndipo palibe amene anamenyanapo nkhondo ndi ana a Mulungu anapambanapo. Tikalowa m'Baibulo muli zitsanzo zambiri, pali anthu ambiri amene anayesesa kumenyana nkhondo ndi ana a Mulungu, koma zinathera manyazi, anatha ndi manyazi. Iwenso ukamukhulupirira Mulungu, dziwa kuti Mulungu azakumenyera nkhondo iwe uli chete. Exodus chapter 14 kuyambira verse 13 to 14 akunena kuti Aigupto amene ukwaonawo suzaonanso, chifukwa ineyo Yehova ndizakumenyera nkhondo iwe uli chete. Zilibe ntchito kuti nchigulu chochuluka bwanji chimene chazuka kulimbana nawe, kumenyana nawe nkhondo. Koma ngati iweyo nkhondo yako wamudalira Mulungu, dziwa kuti chigulu chonsecho uchipambana. Ndipo tikapitanso ku Deuteronomy 28 akunena kuti adani ako azabwera njira imodzi, koma azathawa njira 7. Kutanthauza kuti amene amamudalira Mulungu kuti amumenyere nkhondo zake samatha ndi manyazi, koma amatha ndi ulemerero. Ndipo tikalowa mawu akunena kuti Farao anayesesa kufuna kumenyana nkhondo ndi ana a Israeli, koma Farao anatha ndi manyazi, sanawakwanirise. Tikalowa m'Baibulo pali zitsanzo zambiri, ndipo akunena kuti Goliati anayesesa kufuna kumenyana nkhondo ndi Davide, koma anathera manyazi. So chimene ndifuna ndikulimbikitse ndichi, ndipo ndi pemphero langa kuti wina aliyense amene wazuka kufuna kumenyana nawe nkhondo, wina aliyense amene wazuka kufuna kukuchitisa manyazi, kufuna kuchitisa manyazi business yako, ministry yako, zinthu zako, sizitheka mu dzina la Yesu. Ndipo Mulungu ayimirire akumenyere nkhondo zako zonse, adani ako onse awachitise manyazi, chifukwa amene amadalira Mulungu sachita manyazi, chifukwa nkhondo zawo samenya okha, koma Mulungu ndi amene amawamenyera. Mulungu akudalitseni nonse. Amen.